نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgda Wẽnnaam ne pẽgr wo pẽgr fãa sẽn sõmbe la pẽgr wo pẽgr fãa yel sẽn pidi. D sẽn pẽg Wẽnnaam loogr poore, d kot b lame tɩ b sol la b tɩlge solg la tɩlgr sẽn pidi la yaa yɩlenga d nabiyaamã Mohamad la b zak rãmba la b sahaabse. La ned wa ned fãa yel sẽn na n tik nabiyaamã yãs ne tẽ tɩlg la manegre na tɩ tã alkiyoam daar sẽn yaa tʋʋma rolb raara. Y loogr poore d pʋʋsa Wẽnnaam bark kʋsgo ne b sẽn segl sɛg sõng n bas dĩns laafee tɩ d paam taab rũndã zaab rãnd na n le sõs ne taaba wẽnd tɩ tʋʋmã alayhi salatu wasalam hadisa pʋgã. D kot Wẽnnaam tɩ wẽna zĩnigl laafɩ yikd laafɩ rẽnd ne rũndã wã yaa sɛk ning sẽn yaa 195. Sũna nabi Daood sẽn karem tãm pʋya tɩ zemsda sã ne Rabiul Awala rasmã wai wẽnd tɩ tʋʋmã alayhi salatu wasalam b higla wa yʋʋm 2043. Zems nasaara kius n boond tɩ oktoobrã arsãn 15 ned nabi Isa rogmã yʋʋm 321. Rẽnd ket n yaa gaf ninga sẽn tigim hadis rãmb nins n gomd pʋʋsgã yella n boond tɩ kitaabu solata. Dẽnd ne b tigmame hadis rãmb ninsi sẽn yaa sẽn gomd pʋʋsgã masaad dãmbã. Bal kitaaba yẽ maana wã yẽla sẽn da looge tɩ d wilẽ tɩ kitaaba maan rat yeelame tɩ yaa tiginga aljam'u waddammu yaa tiging yãmb na n tigme yɛla zĩ yende. Rẽnd ne kitaabu solatã wilgame tɩ yaa pʋʋsgã masaad dãmba, pʋʋsgã hadis rãmba la b na n tigme n ba yãnde. Rẽnd ne pʋʋsgã masaad dãmb me sẽn yaa wʋsg yĩng kɩtame tɩ imam Abu Daood kẽ a pʋgẽ mosã n pʋt baab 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 n yãkd baab masaal masaal la a yãkda n kẽngde tɩ masaal fãa gilli a tigimda hadis rãmb nins n gomd masaal kãng yella n tigim zĩ yend. Rẽnd reng tao dãmbã ra yaa woto la b wald b gaf rãmbã tɩ b sã n na n wall gafo n yaa wa fɩs wa la a rat n kõ vẽenem dĩinã bʋʋda yella b rat n kõ vẽenem b tũnugda la tũnu kãnga. B sãn tũnuga tũnu kãnga fo sãn karemda a faoongã sakdem tɩ wala b yãkda gom ning sẽn yaa gom zug ning sẽn yaa yaool n wʋsg wʋsg wʋsgã n pʋd yẽnda tɩ kitaab mim tɩ wa yɩlgrã a gafa yalma me la yet kitaabu toaara yɩlgrã hadiisrãmb la b na n tigim zĩ-kãngã pʋʋsgã me masaad dãmbã yalmam la be tɩ kitaabu asala na n tigim pʋʋsgã masaad dãmb zĩ yend. No-loeerã me yaa woto la yet kitaabu siyam. Rẽnd ne yãmb sãn ges reng taoor dãmbã yaa woto la b maanda b gĩnname n yaool n welse b gĩnname n yaool n wels wa b yetẽ tɩ kitaabu solatã b na n tigma sã ne pʋʋsg masaad dãmba pʋʋsg hadis rãmb zĩ-kãngã wã wãnd yaa gomd sẽn gili yaool n kẽ a pʋgẽ wã mosã yɩsa tɩ welsgã la b sẽn pʋɩ baab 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 baaba sã yet baab me yaa masaalle la b yãkd n kõ yaool wã ne a dalil dãmbã. Dẽnd ket yaa kitaabu solatã la d sẽn sõsd ne taaba tɩ d na n wa tɩ kelg hadis rãmbã ne Cheikh Husein Ilbuudo tɩ d yaool mosã n dɩk moẽmã sẽn kõ taab vẽenem tɩ taas taab inchallah. Naam. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: حدثنا قتيبة بن سعيد وابن الباب أولا تحت باب أي نعم. باب من ترك القراءة في صلاته بفاتحة الكتاب. أي نعم. قال رحمه الله: حدثنا قتيبة بن سعيد وابن السرح قال حدثنا سفيان عن الزهري عن محمود بن ربيع عن عبادة بن الصامت يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب فصاعدا. قال سفيان: لمن يصلي وحده. صححه شيخ الألباني. نعم. Rẽnd ya baab ning sẽn yete tɩ baabu man taraka alqiraa fi salatihi bi fatihati alkitab. Naam. Rẽnd ne baab kãnga yaa baab sẽn yaa 161 me gafa pʋga. Baaba hadiis rãmbã waoogame d sɩnga baaba karengã sõsg ning sẽn loog poorẽ wã la yaa hadiis rãmb sẽn kete la mora sẽn kareme hadiis ning sẽn deeg n yaa Kutayba ibnu Said nengẽ wã tɩ mora masal ning b sẽn n kõta vẽenemã yaa alhamda kareng yelle, alhamda kareng yelle. Naam, zem tɩ fo yaa limaam maa fo yaa ned sẽn be limaam poorẽ rẽnd ne alhamda karengo masaad dãmbã la baaba sẽn gomda d bãng n saam tɩ sã n yaa limaam alhamda karengã yẽ sika beene tɩ zem tɩ yaa karem n vẽnek zĩigẽ, yaa karem n soalk zĩigẽ, limaamã yẽ nengẽ wã no-keem ka be ne alhamda karengo. Naam, rẽnd sẽn keta mosã yaa ne ning sẽn be a limaamã poorẽ wã, ne ning sẽn be a limaamã poorẽ wã yẽ alhamda karengã alhaala yaa wãn wãn to-to. Moẽmba yeelame bɩ yaa moẽmbã sẽn kõ vẽenem ning be wã a yaa wa koees sẽn tõe n gili koeesã tãabo. Naam, bee moẽm sẽn yeele tɩ ne ning sẽn be a limaam poorẽ alhamda karengã yaa tɩ la ne zem tɩ limaam karem n vẽnegame, zem tɩ limaam karem n solgame, fo sẽn paam be limaam poorẽ wã bala yaa tɩ la ne foogo tɩ f karem f alhamd. Yã wẽnd yaa bõe moẽmbã koɛɛg la woto tɩ yaa moẽm yaa zãmame n yeel gom-kãnga leb n bee moẽmba la bãmb rãmbã yẽ pa wao ye n yeel tɩ fo sã n paam be limaam poorẽ bala alhamd kareng pa le zao foo ye, zem tɩ limaam karem n solgame, zem tɩ limaam karem n vẽnegame, pa tɩ la ne foo tɩ pʋs n dag n karem alhamd ye fo sẽn pʋgd limaamã yĩnga. Ad yã wã me yaa koɛɛg la koɛɛg ning sẽn waa tɩ yaa tẽng n sʋk koɛɛgã yẽ la tãabo soabã tɩ koe-kãng me pãngã tara pãng wʋsgo bãmb rãmbã kõ weelsgo. Bãmba yeelame tɩ mikdame tɩ limaamã sã n karem n vẽnege n be ne ning sẽn be a limaam poorẽ yaa kelg bala alhamdu n basa lame, alhamdu n basa lame. La limaamã sã n karem n solge yaa tɩ la tɩ n be a limaam poorẽ n karem alhamda bãmba me koɛɛgã tara pãnga. La ne rẽ fãa moẽmba kẽngã koɛɛg ning sẽn yaa rẽenga hadiisã moẽmba paa ne fɩk moẽm sãnda kẽngã ne koɛɛ ning sẽn yaa rẽenga tɩ fo sã n paam yaa ma'muum bala n be limaam poorẽ yaa neng ning fãa rẽnd fo karem alhamda. Zem tɩ limaam karem n solgame fo alhamd pa lut ye, zem tɩ limaam karem n vẽnegame fo alhamd pa lut ye. D sã n pa lagm n kõ koeesa koees woto wakat ninga ned tõe n yeelame la yɩ wã mor sẽn gom ne yetẽ a tɩ fo sã n paam be limaam poorẽ bala tɩ limaam karem n vẽnege fo alhamd lʋyame fo pa sõm n le karem ye. Yaa sɩda yaa koɛɛga yaa moẽm me n yeel koe-kãnga la koɛɛg ninga wa Cheikh Bun Baz rãmba, Cheikh Usaymin dãmba, Cheikh Salih Fawzan dãmba sẽn be koɛɛg ninga tɩ neb me n deng bãmb ta koe-kãng pʋgẽ wã yeelame tɩ yaa koe-rẽengã rẽnd alhamda pa lut n bas ne ning sẽn be a limaam poorẽ ye. Zem tɩ limaam karem n solgame fo alhamd pa na n lʋ ye f na n waa ne zem tɩ limaam karemame n vẽnege fo alhamdo pa lute fo na n waa ne rẽnd yaa woto. Rẽnd koe-kãngã mikame tɩ yaa koɛɛg ninga dalil dãmbã wʋsgo sẽn yãagda, dalil dãmbã wʋsg yãagda lame rẽnd n pʋgd yẽnda me yaa wa koɛɛg ning d na togsã sẽn kõb welsgã bãmb me koɛɛgã tara pãnga la maa yẽ wã soabã yẽ a dalil dãmbã yaa wʋsgo. Rẽnd tõnd na n karem hadiis rãmbã wʋsg fãa yaa sẽn kengd gom ning sẽn yete tɩ ne ning sẽn be a limaam poorẽ alhamda pa lut n basa ye n be ne fo yaa f karem alhamda. Nina me tɩ n yeelame karem soal ka zĩig yẽd miimba tɩ f tõe n karema lame wa la na n maana wãna dat n karem alhamda tɩ limaamã karengã me rat kelgre, limaamã karengã rata kelgr la a sãn sa alhamdo long sʋʋra yẽlg la sẽn dat kelg tɩ Kur'an yeele tɩ b sã n karem Kur'ane bɩ yãmb sĩnd sɩ n kelgdẽ wa yãmba yãnd bɩ rẽnd moẽmbã kõ vẽenem be n yeele tɩ fo sã n be limaam poorẽ tɩ limaamã karem n vẽnege fo na n gũusame ĩmma tɩ limaamã sã n wa sa alhamda n dat n yaa sẽn lebg n dɩk sʋʋra wã a basa vɩʋ beene n bilfri fo na n maana wãna fo na n moame n kẽes f alhamda kareng sʋk n kãnga. Yãmba yãnd bɩ rẽnd sã wa mik tɩ limaamã me pa bas vɩʋʋgo fo na n karema f alhamda baa wa mikame tɩ limaamã me be a sʋʋra wã zugu, baa wa mikame tɩ limaamã wã me limaamã be a sʋʋra wã zugu ned yella yaa woto. Ned tõe n yeelame la bõe yĩng tɩ limaamã meng rag n pʋs n pãagsa alhamda la a sĩnd sɩ ye ba tõnd nin yɛta limaamã sãnda tɩ b sĩnda sɩ. Tɩ tõnd me tẽeg tɩ yaa sẽn sĩnd n data nebã paam n kãrem alhamdu. Rẽ ninda me lekre n daglem tɩ tõnd fãa n be darsã pʋka wa rʋʋsg sã n tẽeg darsã sẽn da loog poorẽ wã tõe n tẽnda lekã ye. Yãmb yãam tɩ hadiis ra wa yẽ pʋgẽ la pa hadiis n maneg wɛ yaa Hasan Albasri sẽn deegd hadiisa Samura ibn Jundub nengẽ wã tɩ moẽ be tɩ hadiisã pa maneg ye. Hadis kãngã wa n wĩni tɩ nabiyaam sẽn da sĩndde alhamda karengã loogr poorã ya buling tɩ nebã karemã alhamda tɩ be tɩ hadiisã pa maneg ye. Rẽnd hadiis pa wa a pʋgẽ n wĩnd tɩ limaamã sõm n sĩndame tɩ n be poorẽ wã karem alhamde. Hadiis pa wa a pʋgẽ n maneg ye, hadiis pa wa a pʋgẽ n maneg ye. Rẽnd yaa woto. Rẽnd sã n mikame hadiis pa wa a pʋgẽ n maneg ye la fo limaamã yẽ sĩnda bilfri a ẽ me na n lebg n vʋʋse la a rɩk sʋgra tɩ fo wẽdg b alhamdã n kẽes sʋk n kãnga yel ka be. Fo limaamã pa bas vɩʋʋgo alhamdã ne a sʋʋrg rɩkr sʋka rẽnd sẽn be ne fo yaa fo karem alhamdã baa wa mikame tɩ limaamã bɩ a sʋʋrã wã zugu. Rẽnd tõnd n tõe n koeege koeesã masala pʋgẽ la wotone naam. Rẽnd ne Imam Abu Dauda bõe ne hadis ninga b yeelame: حدثنا قتيبة ابن سعيد وابن سرح yẽ karsaam namba yiibu n sõs ne yẽnda hadiisã. Rẽnd yaa Kutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani ya yẽnda n sõs ne bãmb hadiisã n paas ne Ibn Sarah. Ibn Sarah la Ahmad ibn Sarah al-Misri, Ahmad ibn Sarah al-Misri rẽnd me yaa fiqa yaa basem yam soaba hadiisã reegr pʋgẽ. قال كتيبة أحمد بن سرح ناغا تابي يليا أخبرنا سفيان تي ماك موكين بونت سفيان ابن عيينة وا ين بام حديثا. نعم تي بريد حديثا عن الزهري محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري نين بام يا حديثا موكين يا بام يام صبا تي إمام الزهري ريد حديثا صحابه بونت محمود ابن الربيع، محمود ابن الربيع نيني وصبا يا صحابة لا يا صحابة تيوم لا قودمه صحابة نيسيوم دا قودا صحابة نادا بيني نادا بيني ونعمان ابن بشير ناغد بيني نا أبو سعيد الخدري يم ناغد صحاب بونوا سهل ابن سعد السائدي يم ناغد مي رافع ابن خديج يم ناغد مي عبد الله ابن عمر عبد الله ابن الزبير عبد الله ابن عباس bãmba fãa gilli naada sahab bõonegã pʋga gelgr pʋgẽ ne Abdallah ibn Zubair. Naam rẽnd ne Mahmud ibn Rabia a yaa sahabga la a yʋʋmã la kaoodame. Rẽnd sahab kãng me wẽneg n deeda hadiisa an Ubada ibn Samit sahabga Ubada ibn Samit nengẽ la yẽ reegd hadiisa. Rẽnd sã ne hadis bãngr pʋgẽ boond ne wã tɩ riwayatul aqran, riwayatu al-aqran. Naam sahaba sã n wẽneg n dee hadiisi a sahab taa nengẽ mi tɩ b yaa wa reed n taase maa b yaa wa zãma yend rẽnd neb sã n wẽneg n deegd hadiis rãmba wa sahabga reega hadiisa sahab to nengẽ b boonde tɩ riwayatul aqran tɩ yaa wa reed n taase sẽn wẽneg n dee hadiisi taab nengẽ a nenga la woto. La sãn mikame mosã yɩsa tɩ yã wã soaba reega hadiisa yã wã soab nengẽ tɩ beem tɩ yẽ me wa wẽneg lebg n tɩ ree hadiisi yã wã soaba nengẽ. Dẽ neb yiibã fo n deega hadiisi f to nengẽ tɩ yẽ me wẽneg le ree hadiis fo m nengẽ. Yẽ wã mosã hadiisã moẽ n boondẽ yẽ tɩ almudabbaju riwayatu almudabbaj rẽnd yã wãnde yaa bãngre n ta tõk ne hadiisa bãngrã. Naam rẽnd ne Ubada ibn Samiti yablughu bihi annabiya sallallahu alayhi wa sallam rẽnd bãmb hadiisã mosã ya hadiis n zẽk n taasd nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Hadiisã sora tɩ tõkame wẽnd tɩ tʋʋmã alayhi salatu wasalam. Hadiisã sora tatame wẽnd tɩ tʋʋmã alayhi salatu wasalam. Rẽnd ne sahaba sã n wa ne hadiisi koɛɛgr pʋgẽ tɩ yablughu bihi maa yeelame tɩ bõe yarfa'uhu ma yanmihi yarfa'uhu yablughu bihi gom kãnga hadis moẽm ning n wilgame tɩ gomda zẽk n tõka tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam ya gom ning sẽn tar tõkre ne tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam. Rẽnd ka wã mosã yeelame yablughu bihi rẽnd ne mikdame tɩ hadiisã yaa sẽn tat wẽnd tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam qaala tɩ b yeelame la salata. La a wa yaa sẽn dig n zãage la a naafiya rẽnd yã wã a riga sã yẽ ne pʋʋsg n zãag tɩ pʋʋsg kae rẽnd ka wa mosã pa nafyu kamal ye, yaa nafyu ijza wilgame tɩ pʋʋsgã meng pa sekd ye, pʋʋsgã menga pa yɩt sõma ye, a riga pʋʋsgã gill n bas. Ned pʋʋsg kae gomdã maana la woto pʋʋsg kae d pa na yãka maana yeele tɩ pʋʋsg pa pit ye, yaa pʋʋsg kae, yaa pʋʋsgã gilla gĩnd sẽn soala, pʋʋsgã meng gilla sẽn diga a yika pʋʋsgã yil t'a ka ye, yaa wa pa pʋʋs kɔa. Yãmba yãnde la salata tɩ pʋʋsg kae liman lam yaqra ned ning sẽn ka karme bi fatihatil kitab alhamda pʋʋsg pʋgẽ ye. Fo sẽn na n pa karem alhamd f pʋʋsg pʋgẽ tɩ pʋʋsg ka be ne foo ye, rẽnd yaa sẽn dig pʋʋsgã gilli n zãag n base ne ning sẽn n pʋʋsa n pa karem alhamdã. Rẽnd yã wã n na n dɩk n na n hadis rãmb ka tɛgse wilgdame tɩ alhamda kaorengã a yaa zeng raoogo sã yẽ ne pʋʋsg pʋga, alhamda kaorengã yaa zeng raoogo pʋʋsg pʋga tɩ alsilam pʋʋsg pa manegde t'a n pa wã ne a ye sã n pa wa alhaal dãmba a yiibu, alhaal dãmba yiibu n tõe n nin pɩʋʋge tɩ silaam pa mi alhamda la a pʋʋsgã maneg. Rẽnem alhaalã ya silaam na n tuu paalem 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 n nan pa paam vɩʋʋgo n na n tõog n zãms alhamdã. Yãmba yã wa tõnd yikame n na n pʋʋs sã n fãa tɩ ned taa n kell n tuubi. Rẽnd tõnd sẽn lɛɛmsã sasdã ne ned n kẽ sɩlaoongã paalem wã pa tõe n leem sasdã wẽneg zãms alhamdã zĩig pʋgẽ bãng la a na yik n pʋʋsa ne nebã wa, a na yik n pʋʋsa ne nebã. Rẽnd yẽ soabã la hadiis rãmbã sẽn wa n wilgdẽ tɩ yẽ soabã pʋʋsgã yaa tasbih la takbir la tahlil. Yẽ na n bɩ a pʋʋsgã alhamdulillah, alhamdulillah wa pa kongr zãms yẽ na n wẽneg n bãng wa yet alhamdulillah, subhanallah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Yẽ tɩ yeta woto bala n tar pʋʋsgo t'a pʋʋsg me na n deegame na n manegem yaa alhaal sẽn welge, yẽ yaa alhaal sẽn welge. N le paas hadiibu soab mosã yaa wa ned sẽn na n kʋʋle kʋʋlame n zãage hata kʋʋlgã t'a daraja t'a a yãmã pa le tõe n gãd bũmb boto ye wala a tõog n zãma alhamdã n bãnge yãmã valemsã wʋsgo t'a pa le tõe n dɩk alhamda pʋ-tẽerã valemsã wʋsgo nina me tõe n kʋʋl n taa boto ya wall n tuuba. Yãmba yãnde maa tõe n dag n be sɩlaoongã pʋgã la rãmda pa karema n bãng wa rẽnd yaoolmã bãnga a zẽng raooga yaa t'a a yik n dat n zãma mosã wa la kʋʋlmã t'a daraja mosã t'a pa le tõe n dɩka ye. Rẽnd yã wã soaba me yẽ me na n dɩka subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar wala sẽn zems zikr kãyã buud bala n tar n pʋʋsde t'a pʋʋsgã me maneg n dee. Rẽnd wãnd yaa alhaal dãmb sẽn welge la maa yẽ dalil dãmb ka tɛgsã wilgdãmb bala tɩ alhamda kaorengã yaa zẽng raoogo n be pʋʋsg pʋga. Naam be moẽmba sẽn yeelba tɩ tõnd pa tẽed alhamd kaoreng yaa zẽng raoog n be pʋʋsg pʋga, tõnd pa tẽed alhamd kaorengo ned sãn bas sãn pa karem bala a pʋʋsg sãamam ye. Rẽnd tɩ bãmb rãmbã me kẽng n tɩ tʋk dalil n wa yetẽ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ faqra ma tayassara min alquran tɩ nabiyaam wilga ne ninga wa sahabga ning wa n kẽ misrã na n pʋʋs pʋʋsgã n pʋʋs tʋʋl-tʋʋle tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n wilga pʋʋsgã sẽn sõm n pʋʋs tɩ zemsa wɛ boon tɩ salatu almusi salatuhu hadisul musi salatuhu naam aw almusi salatihi ne sẽn na n mik tɩ idafa lafziya. Rẽnd yẽ soaba mosã hadiisẽ wã tɩ nabiyaam yɛla lame t'a kareme ma tayassara min alquran sẽn yaa yol-yol ne qur'an pʋgẽ tɩ bãmb pa yã nabiyaam sẽn gom alhamd yel beene wa. Yãmba yã rẽnd tɩ moẽmã lek n yeele dalil dãmbã pa kɩɩs taab ye, yẽ yaa dalil sẽn wa n yaa yaooleng-yaolengo la dalil sẽn wa n kʋremse n welge n yãk n gom alhamd yelle ya wa hadis kãngã buuda la sẽn wõnd bãmba la salata lam yaqra bi fatihati kitab la salata liman lam yaqra bi ummi alquran n tall n tees tɩ hadis kãã waame n tolg n welg masaal ning sẽn da yaa yaooleng-yaoolengã sẽn yet karem sẽn yaa yol-yol qur'ana pʋgẽ wã hadis rãmb me wa n welg alhamda yet rẽnda fo karem yẽ. Yãmba yã tɩ yol-yola mosã lebga sʋʋra rãmbã zĩige woto la b lɛk yã. Rẽnd gom koɛɛgr bala alhamda pa lut ye, gom koɛɛgre alhamda pa lut ye, koɛɛ ning sẽn yet n tɩ alhamda pa boto wã t'a pa tɩlɛ t'a pa zẽng raoogã bãmb rãmbã tikrã pa tar pãng ye, bãmb rãmbã tikrã pa tar pãng ye. Tikr yaa sẽn tar pãngã yaa tɩ alhamda yaa zẽng raoogo alhamda pa lute n bas pʋʋsde rẽndame t'a wãne naam. Rẽnd ne hadiisã vẽenem sẽn be be tɩ tẽ n kõ la wotone naam. قال رحمه الله. حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا محمد بن سلمة عن محمد بن اسحاق عن محمود بن الربيع عن عبادة بن صامت قال كنا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة الفجر، فقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فثقلت عليه القراءة، فلما فرغ قال لعلكم تقرؤون خلف إمامكم، قلنا نعم هذا يا رسول الله، قال لا تفعلوا إلا بفاتحة الكتاب فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها. نعم. Nenne tawti nan pa karam hadisa moha hadini lo porwa kellen kelbene bal yeleme liman lam yaqra bi fatihati alkitab fa sa'idan nini hum pa kalma ti poso pa be nini hum pa kalma alhamdu ndig zuge bal ndig zugo mo ya waso ram ni sinna naga la gomni yet fa sa'idan wa ntal ndig zugo wa gom kanga wa na mikam ta dira mausa fa hadisa wa gafara musa fa po on pa to so gom kanga pa he wa hadisa wa Bukhari gafon wa la pana fa sa'idan waye Imam Muslim me gafon wa me pana fa sa'idan waye Nasa'i me gafon wa me pana gom bi kange Darimi gafon me wa me pana gom kange mbayande bolin ne mikam mosa isa te hadisa wa ni siya ni skatersa gom min ninge fa sa'idan wa papa ya alhamdulillah balla teken alhamdulillah la teken. Naam ketiya woto Sufyan wa ne kwaye Sufyan ibn Uyayna awani kwayra ti hadisa yetinti puso pabe nini hum pakarma alhamna liman yusalli wahdahu ti nini hum pura yemla hadisa hante hngwamna ti nini hum pura yemle la hadisa hante hngwamna la ka pani nini hum be liman pura ya ay wani fam kanga ya Sufyan ibn Uyayna la muhimba usog yelame ti mikame ta Sufyan ibn Uyayna huwa no gwayr ni ngawa ti hadisa pate gom kange hadisa pate gom kanga hadisa wame tamana wo gubugam hadisa pa woni ti ani den puhure yemre bi ani den puhure ni zamala ngom de rini hadisa wa gubu rin bam hawa tin hadisa ya den puhure yemre la hadisa ngom na moy me bam patar dalili ngam hanti kai ta Sufyan ibn Uyayna hanti kai dalili ngi yeto to wa bam pa yaye lamaye bam mi batiya ti hadisa wa ngwamna hadisa wa ngwamna ngubugame rin ba fo hambe liman pour me onan karma alhamna to sam ba karma alhamna puzo pa be nefi yamba yande o ya yenta me pour ne onan karma alhamna to sam ba karma alhamdu puzo pa be nefi lama wa wela bale hadisa ngwamna ne dan pour ye mallabe ta ham ba karma alhamdu puzo pa be ne ti wala wini gidam tinata ya na ga zama atem basa alhamna ti puso bene wa ya Sufyan ibn Uyayna woni fam kanga la muhimma pasake ni fonge muhimma yin hadisa poa wela kanga bur kabene la hadisa me han wati wela kabene ton bahdalam ta ya hungubuge ton bahdalame ta ya hungubuge bale handa wa me ta ya wela ya wa ya venra adwini dane la hadisa wa am te wela kan kabe linu ni ba fo hambe liban porum bala onan karma alhamna tefsamba alhamna puso pa bene fe in ya wotula muhimma fam gomna. Naam hadini sin le ban karam yibu soba mosa mi kame ti Imam Abu Dawud yela pore ti bukal sama Abdullah ibn Muhammad an-Nufaili so ni bam hadisa ni me ya fiqa ya bahm yam soba ti lame ti mon bon ta Muhammad ibn Salama so ni bamba ko bam hadisa kibari ni ya mi ti da konta venum so so san handa lo pore ti yuni huwa tati ya Muhammad ibn Salama wa ya ni ba yibu ti ner fa gil yure wonda to Muhammad ner fa mi bab yure wonda to ti ya Salama yamba yete ti ya Muhammad ibn Salama to bi yure me wata ni Abu Dawud gafa pora hadilam katera pon ti bi on pa ni yeni len muhimma to ngame mbanga bi ban welagde ti yamran bebe ne ti ya Muhammad ibn Salama al-Bahili ti yamran bebe ne ya Muhammad ibn Salama al-Muradi al-Misri len yam to welagb yiba mosa muhimma yelame ta Imam Abu Dawud san wone hadisa singra we. Wala ka wa mim tɩ sɩngrã yaa ãnd yʋʋr n be be, Abdallah ibn Mohamad Al-Nufaili. Tɩ sãn da mikẽ lame tɩ Mohamad ibn Salama wã togsa hadiisã sɩngr woto, bɩ tõnd bãng tʋʋg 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 le tɩ yaa mun ning sẽn zĩnda Misra wã, yaa Mohamad ibn Salama Almuradi Almisri, tɩ yaa yẽ soaba la a rat. Yãmb yãndame la sã wa mik t'a sãn yet Mohamad ibn Salama wa yẽ karsa me yaa yiib soab zĩigẽ, bɩ d bãng tɩ yaa ãnd soaba, Albahili. Yaa weel kãngã n be yʋʋrã pʋga. Rẽnd Mohamad ibn Salama wã yaa Mohamad ibn Salama Almuradi la Mohamad ibn Salama Albahili. Tɩ Mohamad ibn Salama Almuradi wã, Imam Abu Daud pa togsd rẽndame tɩ yaa mõrs yaa rẽng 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 rẽnga a sẽn deega hadisã a nengẽ. La sã yaa ne Bahili wã soabã yaa karen-saamb karen-saamba, yaa Imam Abu Daud karen-saamba karen-saamba. Rẽnd yaa woto la moẽmã tõod n welgd b yiibã. La alhamdulillah, fãa yaa basem yam dãmba, fãa yaa basem yam dãmba, yaa bãngr paasg bala tõnd n togsd woto kay ay fãa yaa basem yam dãmba yɩ dagenda ka be la tõnd paam vẽenem wʋsgã la d sẽn kõ taab vẽenemã woto wã. Rẽnd mosã yeelame tɩ n reeda hadisã an Mohamad ibn Ishaq, an Mohamad ibn Ishaq, a Mohamad ibn Ishaq nengẽ, Mohamad ibn Ishaq ibn Yasarin Almadani, Mohamad ibn Ishaq ibn Yasarin Almadani. Rẽnd nin-kãngã yaa sadoke wa yudallis, a yaa ned sẽn yaa bõe tẽ tɩlga pidame la lusgã yaa alhaal bala. La nawa wʋsg nii waa ne hadisi tɩ wa bãas sẽn na n nin solg hadisã pʋga tɩ moẽmã nii n gũusdẽ kɔa. Yãmba yete yel n gɩd moad ned sã n yaa woto mosã, a sã n yetɩ ãn tɩ n reega hadis n yi a zagl nengẽ, moẽmã tɩ dĩ yãasame. Bale tõnd pa tar basem yam, a pa bas ne tɩ lʋɩ yẽ ne nin-kãng sʋkã, tõnd pa tar basem yam kãng ye. Rẽndame t'a yeele hadathani, a da zagl sõsa ne maam hadisã, maam wʋma a zagla bɩ d ges zĩ-kãngã wa yẽ ne a makhol sʋka. A yeelame tɩ bõe? A yeelame tɩ ãn yaa yã wã mosã yɩsa n kɩt tɩ moẽmbã wʋsg yeele t'a Mohamad ibn Ishaq maan tadliisã. La a yeela ãn wã t'a d yetɩ yaa hadis bãngre t'a na n dɩka la koɛɛ-koɛɛ bala t'a ra wa yãgem tõnd faoongẽ dat n yeelame yaa hadisã moẽmbã wala yãmb mim tɩ f sãn togs neda ned ne a to sʋk yaa gom-biis n be be tɩ boond tɩ sɩɛgl ada rɩk bilgri. Rẽndmã tõnd yeela ka hadathana Abdullah ibn Muhammad Nufaili qala akhbarana. Yãmb yãam la rẽnd a yeelame t'a a kõ bãmb hadiisã kibar maa sõsa ne bãmb hadiisã gom-bi-kãngã tara maan hadiis moẽm nengẽ. Mõr sã wa yeel woto yaa sẽn tar bãng n wãaka tɩ n da zĩnda mõra taoore sik me sẽn ka be gomna yẽ ada tʋbre yẽ zĩnda mõra taoore n wʋma ne a tʋbre pa be kẽng la wa dɛ. Rẽnd sã wa yet akhbarana wa tara maana, sã wa yet hadathana mõra sõsa ne tõndo a tara maana, sã yet sami'tu ma sami'na a tara maana. Yẽ n wilgame tɩ sik ka be ned me n ka zĩnd yẽnda ne mõra sʋk ye. La yẽ me n bas tɩ mõra yet ãn, a sã yet ãn bɩ maan gũusgu. Yãmba yaa waka wa yaa Mohamad ibn Isaq yeelame ãn tɩ reeg n yiime ãn nengẽ a makhol est ce que reeg n yii a makhol nengẽ wã wilgame tɩ yẽ zĩnda ne a makhol la est ce que wilgame tɩ zĩnda ne a sɩda wam na n yetɩ reeg n yii mõra zagl nengẽ. Fo yet reeg n yii mõra zagl nengẽ wã fo kẽnga mõra zagl nengẽ n tɩ zĩnd n kelg gomda bɩ sã hadis moẽm nengẽ pa kõt vẽen kãng ye. Yãmba yaa rẽnd ne ning me sẽn nii soaanda bãas sãnda hadisã pʋga, a sã wa yeel hadis pʋgẽ woto ãn b boond tɩ mudallisã moẽmã pa reegd hadisã ye. Moẽmã wat n tõe n dee hadisã yaa b sẽn na n yaa tɩ wa zĩig ningẽ la yẽ wã ne hadisã n yeele adem wʋmam ada sõsa ne maam yẽ mosã moẽmã tara basem yam t'a sɩd sɛga morã n zĩnd. Rẽnd yaa yel-kãng mosã n be sẽn ne zĩ-kãngã wã. Naam, yaa yel-kãng me n kɩt wa Cheikh Albani valemsa hadisã la moẽmbã wall n kõ vẽenem t'a Mohamad ibn Hibban tɩ yẽnda waa ne hadis kãngã gafa pʋga la be wã Mohamad ibn Ishaq yeela beene tɩ hadathani makholon t'a makhol sõsa ne hadisã. Rẽnd mikame tɩ so-kãng manegame wilgdame tɩ sora sẽn da na n yɩ valengã valemsgã satame. Yãmba yãnde rẽnd wa Ibn Hibban gafa pʋg woto tɩ be wã Mohamad ibn Ishaq sakame n kõ vẽenem tɩ yẽnda maana wãna t'a a makhol sõsa ne yẽnda hadisã gomda yaa woto. Rẽnd yã wa yaa hadis bãngre tɩ a bãngrã lagm n zulmã wʋsgo a yetɩ n reeda hadisã makhole. Naam. Rẽnd makhʋʋla me yʋʋra pɩʋʋgã wakat, pɩʋʋda wakat la wakat fãa sã ne d karengã pʋga. Naam, rẽnd yaa Makhul ibn Abdallah Ashami yeelame tɩ yã soaba menga a pa yeel arab ye, a yee inde, a yaa inde la tɩ d hĩnd neda, hĩnd ned. Naam, la wa mikame tɩ silaamã wa na n pake Kabul, Afghanistan, silaamã wa na n paka t'a lebg silaam tẽngã mosã. A Makhul lʋya yembd pʋga, mikame tɩ yaa Said ibn al-As, re yɩ yẽnda yamba, yɩ yẽnda yamba tɩ yẽ me rɩka moasã yɩsa n kõ pag a yembr sẽn yɩ tɩ buud sẽn boond tɩ Huzayla, yaa pʋg-kãng mosã n zĩnd sã ne Misrã soogã n basa burkindi, n basa Makhul burkindi. Ãn basa Makhul burkindã be wã, a yiime n lebg n kẽng Saam n tog n vɩɩmes beene. Bɩ bãng tɩ neda yẽgrã yɩ yamba la bãngrã wa n luda yel-kãnga, bãngr ninga sẽn paamã wa n luda yel-kãnga. Yaa wa Ata ibn Abi Rabah al-Makki, Ata ibn Abi Rabah al-Makki yẽ me yẽgrã yɩ yam wa la bãngrã wa n luda yẽnda namba yã yemdã pa le gomd ye. Rẽnd pʋsẽ yaa burkin loogr poore, bala zu-soab n nam kõb la burkindi. Rẽnd sã tɩ Wẽnnaam wa zẽkba ne bãngrã, Wẽnnaam zẽkba ne bãngrã wa Makhul me tɩ lebg Makhul Shami, Makhul Shami la ka a yẽgrã yaa ẽndẽnga, yaa Said ibn al-As rãmba wakatẽ wã b wa na n pa Kabul, tɩ Kabul lebg silaam tẽnga la b yõka yembdo wa sek b na n dɩka n kõ pãng sã yɩ tɩ Bani Huzayle. Ned yaa pʋg-kãng nug mosã la a basa Makhul burkindi, rẽ tɩ bee Misrã soogã t'a Makhul na n yi Misr mosã lebg na n kẽng Saam, n yi Misr mosã n na n kẽng Saam. Rẽnd kell yaa Saam la tɩ zĩndi t'a bãngrã sẽn na n wa puk kẽenga sã t'a wakatẽ wã la yaa Saam kɛɛngã mo kẽeng kẽeng kẽenga. Rẽnd ne bãmb yaa basem yam soaba, bãmb reed hadiisã an Mahmud ibn Rabi, an Mahmud ibn Rabi. Rẽnd ne sahaabg ning yoor sẽn da loot reed yaa sahab bilfrã t'a Mahmud ibn Rabi ya wall n dee hadiisã Ubada ibn Samit nengẽ. Qaala, naam, Abu Ubada ibn Samit yeelame kunna, tɩ bãmb sahaab sã yaa bãmb yiime khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi salat alfajr, n da be wẽn tɩ tʋʋmã alayhi salatu wasalam poorẽ fagir pʋʋsgo. Naam, gomda yaa vẽenega, b ra be nabiyaamã alayhi salatu wasalam poorẽ fagir pʋʋsgo. Gom kãngã la sẽn wõnd gom kãyã buudu la moẽmã sẽn gad n wilg bala pʋʋsg pa tõe n maneg rẽnname tɩ yãmb be limaamã poorẽ, pa tõe n wa tɩ maan saf rãmb limaam taoore yã. Rẽnd mikame tɩ wa Imam Ahmad, Imam Shafii, hadiisã moẽm wʋsg fãa yeelame bat ne ning sẽn lʋya limaam taoor n pʋʋse t'a pʋʋsg pa be ne a ye yãmba yã. Bala hadiis rãmbã fãa wa n wilgdame tɩ saf rãmbã ra maanda tẽn-tʋʋm poorẽ, saf rãmbã ra maanda tẽn-tʋʋm poorẽ. Hadiis rãmb pa tol n wa wilgi tɩ saf rãmb n zĩnd tẽn-tʋʋmã taoor ye sallallahu alayhi wa sallam. Rẽnd hadiis rãmbã me pʋs n dag wa n wilgame bala innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, tɩ sã rẽ ningame tɩ limaam be taoorã bɩ ning tɩ yãmb be poorẽ wã yãmb tika wa, yãmb be poorẽ wã yãmb tika wa, la yãmb wã tɩ zʋʋg n be limaamã taoore yãmb na n tika bõe, yãmb na n tika bõe. Rɩkɩtame mosã yɩsa tɩ n zems ne dalil dãmb nins n manesã yaa tɩ limaam sã wã na n yãas wakat la wakat fãa n pʋʋs ne zãma wã, bɩ a mao tɩ zãma wã fãa gill bɩ a poorẽ, zãma wã fãa gilli bɩ a poorẽ. Ne tɩ yeelame la yẽ kẽngã mak n tõg n yã tɩ pa woto ye, mak alhaala pa tõe n dɩk n mak ne dũni gill ye. Sã wa mikame yãmb me miisrã lebg n mino ka tɛgs n pʋʋsd beene tɩ vɩʋ meng baa yembr ka beene tɩ wa yɩ woto mosã vɩʋ ka be wã, yẽ tɩ yeelame tɩ yaa vɩʋ ka ye la mak rãmbã me rag n pa woto wa. Yaa wa fo me yaa sãan n pa mi maka ka ye, mak baa wa n mikame tɩ yaa gimdã meng wa n bɩ a piila yiibã b maoodame n na n maan wãna n yaa nebã sã ne limaamã ne alkaaba sʋka n kale tɩ ne pa maan saf limaamã ne alkaaba sʋke naoor wʋsg yaa wotonre tɩ pʋʋsdẽ yãmba yã. A sã wa pa yɩ woto yaa alhaal sẽn paoode yẽ me tõe yaa yɛl sẽn sɩda dor woto sɩde yɩ tɩ tõog n welg nebã tẽ wa lebg tẽn-kũum sãn pa rẽ yaa woto pa sak tɩ neb maan saf limaamã taoore. Rẽnd yaa woto n sõm ne tõndo tɩ d gũusi la da rɩk dĩinã tɩ yaa wa tʋʋm la paam n menge. Yãmb dẽn tɩ a zĩig sãnda bala tɩ wakatã sã n ta yãmb na n remarka yɛla yiibu tɩ ra tɩ tõnd na pãng n sẽbd sogse ne neb n wilgre yãmba yãnde zĩig sãnda yãmb sã n ta n na n pʋʋse yãmb tɩ yaa yɛla yiibu sẽn yaa remark nebã tʋʋmã ne pʋʋsgã y na n yãmb tɩ zãma kẽng sã n yik bala tɛɛm la b na n wẽ pa sokde koom beeme koom pa bee b sẽn yik woto wa tɛɛmbã la fo yã ned fãa sẽn pĩngde aba tɛɛmã pa wa woto tɩ wẽeda yaar wɛ tɛɛmã wa tɩ yaa sẽn na miki tɩ yaa koom sẽn kae. Maa koomã beeme la yaa koom sẽn paoode. Yãmb sã n dɩk ko-kãngã yõge, pa gũuse ko-yũud na kʋya, sã n bɩ gũuse ko-yũud kʋʋdɩ lame. Yãmba yãnde tɩ be sã n yaa woto bɩ yãmb kẽgs ko-kɩdg n lee na n paam yũ n fãag yõya la y wẽ tɛɛma la maa yãmb be wala tẽng pʋga n wẽneg wẽneg tɩ goabg yetɩ tɩ lima misrã keleng a tɩ koom ka be ye, yaool n be tẽng pʋga tɩ bulus be beene. Yãmba yãnde n loog n wẽ tɩ yãmba toog-toogl na zãma n pʋʋse yel kã yaa rat n tõnd maan gũusgo. Rẽnd kɩdem sã yãmb tẽ n ning gũusa yel-kãngã yã yiib soab yãmb n tõe n le gũus yã b pa gũus saf rãmbã neb tɩ yãas limaam taoor ye, tɩ yaa wa dĩinã yaa toay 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 toaya dĩinã yaool n pa toay toay ye, yaa dĩin yende. A Mohamad salam pa wã ne nensã yiib koa n wa ne tɩ zĩ-kãngã wã sakdame tɩ sã yaa zag naab rãmb bala bɩ tõnd yik n be limaamã taoor bal maan saf rãmb n pʋʋsdẽ tɩ yãmb pʋʋsg manegdẽ la tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam waa ne bõe yende yã. Rẽnd tẽn-tʋʋmã b wakatẽ bãmb bee taoore sahaasã fãa bee poorẽ n maan saf rãmbã wa hadisa sẽn wilg ka Obada ibn Samit bãmb pʋʋsa tẽn-tʋʋm poorẽ, bãmb pʋʋsa tẽn-tʋʋm poorẽ tɩ pa dalil kãngã meng ye. Sã n na n tigim dalil wo dalil sẽn gom masal kãngã ka tar sõore. Rẽnd datame ba tɩ tõnd maoẽ n sõng taaba ne yel-kãngã manegre faam yãonde la da sãm tɩ dĩinã yaa toay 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 dɛ a tɩ dĩinã yaa yel-tãu fo sã be kegr kegr n tʋmd yella kegr kegre bɩ maagã meng n pẽese la bao pʋ-peend namb n sok n ges yalla tõnd sẽn tʋmda soaba tara tikr sẽn maneg bɩ a tara wala dalil bɩ sã yaa neb yaa tẽeg tɩrg rãmba b na wilg fo a sãn ka tar dalil baa b na wilga fo tɩ fo tog n gat dalila sẽn be zĩig ninga n tʋm ne tɩ yaa dĩin yella Mohamad sallallahu alaihi wasallam tall n wa ne naam. Ned yeela ka tɩ bãmb da bee tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam poorẽ fi salat alfajr la yɩ fajr pʋʋsgo, yɩ fajr pʋʋsgo. فقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم توينتن توما عليه الصلاة والسلام نان كرم يا كرم فينك لا تم نان كرمي فثقلت عليه القراءة تنتوم كرم أبو موسى ميكم دي كرم والبغا زيسو نبا لبغ تو نبا لا بيد يا بندتين يمبومي يا نبوها مبيبي نان كرم ني تي بامي كويسا لغم يغم ني بام كويسا لغم يغم ني limsd nabiyaamã alayhi salatu wasalam koeesã tɩ korengã lebga bɩ zɩsg nebã. Yãmba yã ned n yet tɩ zɩsg nebã pa yet yaa wala bãmb n dat n yɩ mima b pa le tẽr karengã ye pa boto ye. Wilgame tɩ neb n be be n karem ne zẽgsd b koeesã tɩ limsd nabiyaamã alayhi salatu wasalam dẽnna n yãgem ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam karengã ya boto la raaba naam. Falamma faraga rẽnd ka wa yeelame tɩ b wa n sao wã dalil tõnd na n zoe n dɩka yaa wilg tɩ gom pa tõe n gom pʋʋsgã pʋgẽ, gom sẽn pa pʋʋsgã gomde pa tõe n gom pʋʋsgã pʋgẽ. Sã n na pa rẽ tɩ tʋʋmda tõe n yãasame yeele yaa ãndame la sẽn karemda sĩnd bɩ bõe moẽmba b kõn da yel boto la ne sẽn da limsdbã b kellame n karem n tɩ sa n sa pʋʋsgã wã yaool n yeele falamma fara a sẽn wa n sa pʋʋsgã la yaool n na n gom nebã tɩ yaa wa Muawiya ibn al-Hakam sẽn wa n maan wãna ned sẽn tɩsem tɩ pʋʋsgã pʋgã tɩ yẽ na n maan wãna yẽ na yet yarhamkallah sẽka koees n goma tɩ nabiyaam sa pʋʋsgã n wilga tɩ d bãng tɩ pʋʋsgã woto wã ad gom ka yaa buud pa manegda pʋgẽ ye, gom ka yaa buudu pa manegda pʋgẽ ye, ya Wẽnnaam yʋʋr tẽegre n be a pʋgẽ. Rẽnd wilgame tɩ waa gom sẽn yaa gom zaale pa tõe n kẽ pʋʋsgã pʋgẽ. Yãmba yãnde yɩl tɩ ne yeelame tɩ waa limaamã yãgmã n bɩa limaamã karengã pa zemse tɩ bãmb mak n kong n gom moore, bãmb mak n kong n gom moorã na n korees limaamã la woto pa zemse, pa zemse. Rẽnd limaam sã n wa tudgi sẽn be ne yãmb yaa y maan subhanallah rãmbã Wẽnnaam sã n segla sɛg sõng tɩ limaamã bãnga tudgrã zĩigẽ t'a lebg n manege. Yãmba yã la maa yet yãmb yeela subhanallah wa yɩlem la yãmb yet subhanallah wa ay limaam kell n pa mi yella n dat n yɛlg ye tɩ yãmb mak n kong moã n na n gom moore n na n gom ne limaamã la a yɩta sabab fo pʋʋsgã sãame. Yãmba yãnde rẽnd n na n gũusa yel-kãnga naam. Ned ka wa yelem nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa n sa pʋʋsgo qaala la sẽn yeele la'allakum taqra'una khalfa imamikum tɩ yaa wa yãmb karemda y limaamã poorẽ koe, yaa wa yãmb karemda y limaamã poorẽ koe, yaa wa yãmb be limaamã poorẽ n karemd n koe. Sokra waa woto rẽnd tɩ moẽmbã yeele tɩ sã yaa ne gom-bind ning sẽn yaa la'alla wã t'a tõe n waa ne neng ning tɩ yaa sokre, a tõe n waa neng ninga tɩ yaa istifham yaa sokre. Yãmba yã rẽnd la yã wã nasg baabẽ dẽnd tɩ moẽmbã kõt vẽenemã pʋgẽ tɩ yaa wa ra'yul kufiyin rẽnd ne naswa lekol kãsenga sẽn yaa kuufa lekol la rãmba bãmba waa ne koe-kãnga tɩ gom-bil sẽn yet la'alla wã tɩ wakat ninga tõe n waame tɩ b rat ne a tɩ yaa wala sokr buudu, tɩ b rat ne a tɩ yaa wa sokr buudu. Rẽnd yaa bãmba tagsg la ne rẽnd yãmba na n ges yaa wa sokr buudu. Nabiyaam la tɩ n sok n bãngame tɩ yãmb pa karemde limama poorẽ sɩda, tõe tɩ yãmb karemdame limama poorẽ, yãlla yãmb pa karemde limama poorẽ sɩda. Rẽnd goama yiiba woto wã tɩ n yãka ne sã yẽ ne waka wa. Qulna, Ubada ibn Samit yeelame tɩ bãmba yeelame naam, tɩ õsõ bãmba sẽn be limama poorẽ wã, ad bãmb me karemdame la bãmb karengã yaa alhaal bʋgo hazza, bãmb karemdame yaa la yaa tʋʋlg tʋʋlga, bãmb me karemda tʋʋlg tʋʋlga n paamd n pʋgẽ limama. Yãmba yãnde rẽnd tɩ ka wã mosã wẽmba yeelame tɩ pa alhamda tɛk la sahab sẽn da karemda ye migdame alhamda loogr poore, limama sãn karem soora ning tɩ bãmb me mim bala, bãmb me pʋgẽ ne sʋra kãng n pʋgd. Rẽnd yaa wa boto naam tɩ tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam na n yeele la tafalu, ra maan boto ye, ra maan boto ye, yãmb pʋgẽ limama poorẽ n karemdẽ wã ra maan boto ye, sʋʋrã wã yãmb dɩkd naad n karemdẽ wã ra maan boto ye, illa bi fatihati lkitab, yãmb wat n tõe n karem sãn pa alhamdu, yãmb wat n tõe n kareme limam poorẽ sãn pa alhamdu, fa innahu la salata, bal pʋʋsg kai liman lam yaqra biha, ned ning sẽn pa karema alhamdi, ned ning sẽn pa karema alhamdu pʋʋsg pa be ne a ye. Rẽnd ne hadisã sẽn wa ka wa mosã, Imam Abu Daud me waa ne n dat n lagm n kõ vẽenem ne alhamda karengã a yaa bũmb ning b sẽn date pʋʋsgã pʋga. Naam, rẽnd yãmb sã n ges yẽ wã ne hadis rãmb ninsã la yẽ wã ne baaba to-to wã, sã n paam mik tɩ baaba hadis rãmbã waoogame wã, bal yẽ waa ne baaba sẽn yaa bãngr masaallã tɩ yẽ dat n gom yel ninga yẽ yeelame tɩ bõe baabu man taraka alqiraa fi solati bi fatihati lkitab, tɩ baaba bãmb dat n kõ vẽenem ne masaalle masaal kãng la bʋgẽ ne ning sẽn pa karema alhamda pʋʋsg pʋgẽ. La tõe t'a Imam Abu Daud ratame n wilg tɩ ne ninga sẽn basa alhamd n pa karem pʋʋsg buud yaa bõe, a pʋʋsgã buudã yaa bõe. Rẽnd na n wa ne baaba tõe yaa woto la a sẽn data t'a wat ne hadiisã man dat n wilg mosã tɩ pʋʋsg pa be ne a soab ye, pʋʋsgo pa be ne a soab ye. Rẽnd ne hadiis rãmb nins sẽn wa wã a wʋsg fãa sẽn teesdã la wotoonre baa mikame Cheikh Albani yem tɩ hadis kãngã ka tabende ned n tog problème ning sẽn bɩ Mohamad ibn Ishaq sʋkã ne a makhoolã wilgame t'a Ibn Hibban hadis ning sẽn wa a gafẽ wã n wilgame tɩ a Mohamad ibn Ishaqa a kõ vẽenem tɩ yẽ sẽn togd hadisã yẽ wʋma a makhool nengẽ, yẽ wʋma a makhool nengẽ, yẽ yaa nenga ye ning la yaa yiibu soab mosã mikame tɩ hadisã wã ne yel ning n goamna hadis rãmb n wa n maneg n yetẽ wa hadis kãng me sẽn yeelã tɩ pʋʋsg ka be ned ning sẽn ka karem alhamd. Naam. قال رحمه الله: حدثنا الربيع بن سليمان الأسدي قال: حدثنا عبد الله بن يوسف قال: حدثنا الخيبر بن حميد قال: أخبرني زيد بن راشد عن مقهول عن نافع بن محمود بن الربيع الأنصاري قال نافع: أبرع عبادة بن صامت عن صلاة الصبح، فأقام أبو نعيم المؤذن الصلاة، فصلى أبو نعيم بالناس، وأقبل عبادة وأنا معه حتى صففنا خلف أبي نعيم، وأبو نعيم يجهر بالقراءة، فجعل عبادة يقرأ بأم القرآن، فلما انصرف قلت لعبادة: سمعتك تقرأ بأم القرآن وأبو نعيم يجهر. قال: أجل، صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الصلوات التي يجهر فيها بالقراءة. قال: فالتبست عليه القراءة، فلما انصرف أقبل علينا بوجهه وقال: هل تقرؤون إذا جهرت بالقراءة؟ وقال بعضنا: إنا نصنع ذلك. قال: فلا وأنا أقول: ما لي ينازعني القرآن، فلا تقرأوا بشيء من القرآن إذا جهرت إلا بأم القرآن. ضعفه شيخ الألباني. نعم، رني حديثا mikam tɩ kete yaa hadis n gom ne be limam poorẽ n sõm n karema. Naam, la Cheikh Albani bãmba le wilgame tɩ hadisã pãngã pa wa ye. Rẽnd ne kɩtame mosã tɩ yãmb sãn gesa Cheikh Albani fatwa rãmbã pʋse, bãmb pa ne tɩ limamã sã n karem vẽneg bɩ yãmb le karem ye. Yẽ naaga koɛɛg ning sẽn yete tɩ limam sã n paam n karem vẽneg wa alhamdã, alhamdu yẽ bas lame, alhamdu yẽ basb lame n basa yãmba. Ya rẽn kɩd mosã tɩ wa hadis ka sẽn pa tab ne nengẽ wã a pa yã sẽn na n dɩk dalila pʋgẽ kɔa. Muhimma taabã ne tɩ hadisa tara nensã taab sẽn tõe n yɩ tikre. Naam, la maa yẽ Cheikh Albani ya wa sor ning sẽn loog poorẽ wã a sẽn wilg tɩ yaa valengã ket n yaa so-kãng me la sẽn wa ka wã t'a le wilg tɩ yaa valengã. Rẽ na n yaa valeng me a pa yaa sẽn dɩk bʋʋda pʋgẽ ye. Rẽ kɩdem wã tɩ bãmb naaga koɛɛ ning sẽn yete tɩ limam sã n karem n vẽnege yãmb sẽn be poorẽ wã alhamdulillah n bas lame n pa yaa rẽ kɩdg tɩ wa kɩt tɩ moẽmba masaar dãmbã wʋsg n dat tɩ tõnd maan gũusga yaa woto la dã wã moon ning masaale tɩ tõnd sɩngã sãbgre bala moẽmba paam yõor yam leoogo la wʋsg n ning kõt masaar dãmba ye yaa dalil dãmbã la bãmb me pɔgd dalil dãmbã la pɔgd sã wa mik tɩ dalila neem tɩ manegame a gomdame n zems dalila sẽn manega la yẽ nengẽ yẽ wã ne tɩ dalila yaa valenga yãmb pa na n tõog t'a rɩk dalil kãnga tɩ yaa masaale ad nin yaa woto n be sã ne moẽmba wʋsg nengẽ ne sã n bãmba tɩ ay dĩn tɩ yaa wa yõor yam leed yɛl la ka yõor yam leed yɛl dɛ neb n tar nidg pãnga masaar dãmbã pʋgẽ ne dalil dãmbã pʋgẽ. Rẽngd wala Cheikh Albani a meng karen-biisi yõsga la masaar dãmb sãnda pʋgẽ wa Cheikh Albani neem tɩ masaar la meng nenga la woto t'a karen-biisã pa yã masaal kãng wa la b ket n kõta moarã a valɛɛre la b ket n waoogd moarã n min tɩ bãngrã meng yalmame a yaa woto bãngrã meng yalmame a yaa woto. Wẽnnaam dɩka bilgri yãmb tɩ wa Cheikh Albani neeme tɩ wa yãmb sãn doog rukuu wã n na n yãnse yãmb pa le sõm n mobg wotoonre rukuu wã roog n yãnsa alkad la wɛ yãmb pa sõm n mobg nusa ye yãmb sõm n sikam yẽ nengẽ yẽ mengã pʋs n neeme t'a yaa wa bɩda a yaa wa bɩda tʋʋm la rẽnda la karen-biis ninsi n da be a kɩrenga n karem ne a karen-biisã pa rɩ gom-kãng wɛ masaal kãngã pa naaga Albaniya masaal kãng pʋgẽ ye yãmb na mikame t'a karen-biisã ya moẽmba taaba sẽn kõ vẽenem tɩ nugã lebgd n mobgame wã bãmb rãmba masaal la wʋsgo gãd yã ne tɩ bãmb me dalil tara pãnga rẽnd yaa woto bãngdbã nengẽ mikdame no-kɛɛmã pa wa ye no-kɛɛmã pa wa ye b mii taab alkadrã b miime tɩ wʋsg me yaa dalil dãmba pa yõor yam leed kɔa sã yaa wa moẽm nins yaa wa yõor yam leed moẽmba n sãam b loɛɛse n sãam b tũudem ne bida rãmbã a yẽ wa yam tɩ n tara sik kɔa tɩ tõe yaa yõor yam leoog n pul yella pʋga la yaa moẽm sẽn saas b yõe sũn yelle ya neb n da pa sõsd bid'a maasme b saasa b yõe tɩ yaa sũnna tõog n paam pãnga sũnna tõog yãas dẽnd masala ninga b sã wa goamda zugã b gomda ne tɩ yaa bõe dalila sẽn ta maama la woto yẽ zugme la mam na n tik n gome rẽnd yã wã soab me tõeme tɩ dalil ning sẽn be yẽ nengẽ wã pa wã yã wã rẽnd yaa woto koɛɛ-koɛɛga. Almuhim wilgame tɩ hadis sẽn karemã Cheikh Albani ket neem tɩ hadisã pa tabende ne wa sabab ninga tɩ na togse tɩ loogã la Imam Abu Daud yeelame tɩ yaa bãmb kãnsaambã Rabi ibn Suleiman al-Asdi n sõs ne bãmb hadisã tɩ bãmb yaa thɩqa yaa basem yam soaba tɩ bãmba yeelame akhbarana Abdullah ibn Yusuf tɩ moor n boond t'a Abdallah ibn Yusuf at-Tinnisi Abdallah ibn Yusuf at-Tinnisi n sõs ne bãmba rẽnd yã wã me yaa mo-kẽenga n be hadisã bãngr pʋgẽ la a yʋʋrã yẽ pa pɩʋʋgd wʋsg-wʋsgo sã yẽ ne gafa pʋka ye wilgame tɩ yã wã me yɩ Imam Malik karen-biiga yã wã me yɩ Imam Malik karen-biiga wa Abdallah ibn Maslama ibn Qanab al-Qanabi ya Imam Malik karen-biiga rẽnd Abdallah ibn Yusuf at-Tinnisi yẽ me yɩ Imam Malik karen-biiga ha tɩ yẽ me reeg n Muwatta a gilli tõnd da kõta vẽenem wakat la wakat fãa t'a Yahya ibn Ma'in pẽgame a Imam Abdallah ibn Maslama al-Qanabi tɩ yẽnda la karen-biig ninga n tõog n deeg gafa a karsaamba Imam Malik neng sẽn yaa Muwatta'a reegr sẽn maneg reegr sẽn yelge bãng tɩ mo-kãngã me yaa pẽga lame Abdallah ibn Yusuf at-Tinnisi Yahya ibn Ma'in pẽga lame yẽ me sẽn deeg Muwatta Imam Malik yaa Imam Malik gafã reegr sẽn manege hata wakat wã tõe tɩ yaa wa Qanabi ka yɛme la Imam Yahya ibn Ma'in yeelame tɩ laysa tahta adimi sama awthaqu fi al-Muwatta awthaqu fi al-Muwatta min Abdallah ibn Yusuf at-Tinnisi naam tɩ pa yet sagana tẽngre pa ket sagana tẽngre neda n dee Muwatta gafã Imam Malik nengẽ t'a reera yaa basem yam maa tar basem yam n tɩ yɩɩda Abdallah ibn Yusuf at-Tinnisi rẽnd wilgame tɩ wa gom-kãngã wã d pa ges taarɩɩsã ye la sõma yaa wa Qanabi sẽn wa n ka be tɩ kell yẽ ye la ka b yiibã fãa yaa pẽgame rẽnd yaa yʋʋr sẽn pẽoog ka wã la lagm n na n kõ taab vẽenem Abdallah ibn Yusuf at-Tinnisi ne ne yaa thɩqa a yaa basem yam soaba naam yẽ yeelame akhbarana al-Haytham ibn Humayd tɩ moor n boonda Haytham ibn Humayd n sõs ne bãmb hadisã yẽ yaa saduqe tɩ tɩlga pidame rusga tẽng sʋka tɩ yẽ yeelame akhbarani Zayd ibn Waqid. Tɩ mõr n boond t'a Zaid ibn Waqida sõs ne bãmb hadiisã, yẽ me yaa sɩka, yẽ me yaa basem yam soaba, tɩ yẽnda reeda hadiisã an Makhul ibn Abdallah Shami, Makhul ibn Abdallah Ashami, ning yʋʋr sẽn da pɩ n loog tɩ da kõ vẽenemã, yẽ me yaa sɩka, yaa basem yam soaba. Naam, an Nafi ibn Mahmud ibn Rabi al Ansari. Naam, tɩ yẽ reeda hadiisã a Nafi ibn Mahmud ibn Rabi al Ansari. Rẽnd ne wilgame tɩ tõnd da kõt vẽenem ne Sheikh Albani ne hadis kãngã sẽn yaa valengã mosã, ya zĩ-kãngã wã pa wa sabab ning sẽn loaagã poorẽ wã ye. A Mohamad ibn Sak n be sor ninga, rẽnd sẽn be ka wã me yaa sababa to yẽ sẽn yã sabab kãng la bʋgo yaa a Mahmud ibn Rabi al Ansari wa. Naam, a Nafi ibn Mahmud ibn Rabi al Ansari. Tõnd bãngame tɩ sahabgã yẽ Mahmud ibn Rabi al Ansari wã yaa sahab bilfri la a biiga a Nafia, a biiga a Nafia la moẽmba yetɩ pa mia ye. Yãmba yaa rẽnd moẽmba yetɩ pa mi wã soaba mosã a yita sababo tɩ hadisa yɩ valenga n taglem tɩ yaa rẽ la Sheikh Albani tikra. Yãmba yaa wa lebg n diga Ibn Hibban gafẽ wã sɩkaatẽ wã yaool n togsa la be la sababa yaa bõe mo ning boond tɩ Ibn Hibbana sõo wa sẽn tõe yet ned yaa basem yam soaba mika yaa valenga, yẽ me la zulay ning sẽn be be la koɛɛ-koɛɛ yẽ mõrã sẽn yã zĩig ning yet hadisa yaa valenga yaa ka wã. A Nafi ibn Mahmud ibn Rabi'a ya yẽnda la bõe masturul hal, ya ned yaa majhul tɩ pa mia ye. Rẽnd ka wa sababa la woto hadis ning sẽn loog poorẽ wã sababã yaa Mohamad ibn Ishaqa, a sẽn dee hadisa a Makhul nengẽ ne a yetɩ an la a pa yetɩ yẽ wʋmame, la a pa yetɩ b sõsa ne yẽnda wã. Yãmba yaa rẽnd yaa yẽla sababã ka wa mosã sababã ya nin-kãngã wã a Nafi ibn Mahmud ibn Rabi'a wʋsg yeelame tɩ bãmb pa mia ye. La Ibn Hibban yaool n yeela a gafa ning sẽn boond tɩ sɩkaatẽ wã t'a yaa basem yam soaba la tõe yame tɩ yaa wẽem sẽn goama Ibn Hibbana bala b yem tɩ Ibn Hibbane wakat ninga yuwathiqu lmajahil wa adi moem sã n la b yetɩ pa mib rãmba, yẽ tɩ yeelame t'a yaa basem yam soaba, bala yẽ yaa bõe a sãn da na yet ned yaa basem yam soaba yaa ne tɩ a yaa a pa kãnkãe koa a kaooda bʋʋda yol-yole ya woto la moẽmba yẽ la ma yẽ wã la Albani yẽ Sheikh Albani rahimahullah yet hadisa pãngã pa wao ye. Rẽnd ne hadisa gomda bõe yeelame tɩ sahabga biiga Nafi, rẽnd yẽ wã paa Nafi mawla Ibn Umar ye, yẽ wã yaa Nafi ibn Mahmud ibn Rabi t'a Nafi yeelame mosã abtaa Ubada tɩ sahabga Ubada ibn Samiti a ra yaa limam, a ra yaa limam la mikame tɩ a sẽn wa yaa limama yaa Sham kɛɛnga sẽn wa n tɩ welge yaa Palestine, yaa Palestine la yaa limama. Naam, rẽnd t'a maan namaasem a pa wa pĩnd ye, abtaa yaa sẽn maan namaasem n pa wa pĩnd ye an salati subh la yaa fajir pʋʋsgo t'a maan namaasem n pa wa pĩnd ye. Fa aqama Abu Nuaymin almuadhin tɩ la n na n boanda Abu Nuayme yẽ na n yãnes pʋʋsgã, la n na n boanda Abu Nuaym b yet yẽ wã la rẽnem sẽn bool la n dãana sã ne Baitul Maqdis, Baitul Maqdis rẽnem ned sẽn bool la n naane zẽk la n daane yaa Abu Nuaym, yaa Abu Nuaym. Yãmba yãnde dalil n zoe n dɩkd ka sãn pa hadiisã pãngã yaa alhaala mikdame tɩ yaa dalil n wilgdẽ ne limaamã yaa sẽn kolle, yaa b sẽn kol limaamã tɩ a maana na maasẽ mosã la b sẽn kẽng n yãnes pʋʋsgã n na n pʋʋsa b koalla lame t'a maan na maasem tɩ b yik n na n yãs pʋʋsgo n pʋʋse la yaa n yãs pʋʋsgã yaa Abu Nuaym yaa la n da n boanda yẽ n kell n yãs pʋʋsgã yẽ me n kell n lʋɩ taoor n na n pʋʋs nebã. Yãmba yãnde rẽ la yetɩ fa salla Abu Nuaymin binnas t'a Abu Nuaym lʋɩ taoor n na n pʋʋse nin-zãma wã. Rẽnd na sã sɩng pʋʋsg bala aqbala Ubada la Ubada ibn Samit sẽn toglg mosã n wat miisrẽ wã, sẽn toglg mosã yɩsa n wat miisrẽ wã. Naam, wa ana ma'ahu rẽnda Nafi'e ibn Mahmud ibn Rabi'e a yeelame tɩ yẽnda ne a Ubada n da na a taab n watẽ, yẽnda ne a Ubada sẽn da yaa limaamã wɛ n na a taab n watẽ la yetɩ la n na n boanda Abu Nuaym paam n yãnsa pʋʋsgo n sig n pʋʋsg ne nebã. Naam, hatta safafna khalfa Abi Nuaym hat tɩ bãmb wa tʋg n maan saf mosã yɩsa Abu Nuaym poorẽ wa Abu Nuaymin yajharu bilqira'a la mikame tɩ sẽn yaa fajir pʋʋsgã limaama Abu Nuaym la n na n boanda sẽn lebg limaamã wɛ a zẽkda a koɛɛgã ne karongã, a zẽkda a koɛɛgã ne karongã bɩ yaa vẽnegda karongã yajhara yaa sẽn vẽnegd karongã t'a koɛɛgã yita. Naam, fajir me pʋʋsg la sẽn yaa woto wɛ. Rẽnd yẽnda ne a Ubada la sẽn wa retaare n kell n be pʋʋsgã pʋgã, faja'ala Ubadatu yaqra'u bi umm alquran, a na n fes n gũus la woto m dẽ gũusame tɩ sahabga Ubada ne a sẽn be Abu Nuaim poorẽ n pʋʋsdẽ wã, a pa bak n karem alhamda ye, a karemda alhamda. Falamma nsarafa, rẽnd ne a sẽn wa n sa pʋʋsgã mosã, qultu li Ubada, la a na n fe yetɩ n yeela Ubada ibn Samit yaa sahabga: sami'tuka taqra'u bi umm alquran, mam wʋma fo sẽn karem alhamda limama poorẽ wa Abu Nuaymin yajhar, tɩ yãmb limam yaool n vẽneg karengo koɛɛ yaool n yit ne karengã tɩ yãmb me ket n karem alhamdo. Rẽnd yã wã tẽedr la masal n da kõ t'a vẽenem mindaare la ka baas ye. Yeelame tɩ wakat ninga yãmb tõe n pʋga limama ayɛr ayɛre alhamda karengã wɛɛngẽ, tɩ limama yet alhamdulillahi rabbil alamin, bɩ yãmb me yeele alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, tɩ yãmb yet arrahman arrahim. Yãmb tõe n pɔgda lame wa limama sẽn yeele yãmb sã tɩ fo wẽneg yeele sẽn yeele la a lʋya taoora ye, woto me sakdem ma fo bas tɩ limama karem n saa tɩ fo yaool n dɩk f alhamdo n karem zem tɩ limama sĩndame n bas vɩʋʋgo, maa pa sĩnd n bas vɩʋʋgo, fo na n dɩka f alhamdo. Rẽnd ne da ra sõm n kõ vẽen kãngã sẽn nins n da loog poorẽ wã. Naam, rẽnd ka wã mosã yã wã soaka Ubada ibn Samiti yetɩ tɩ bãmb wʋma lame t'a a karem alhamdã tɩ limama yaool n vẽnegda alhamda karengo. Qala la Ubada ibn Samit: ajal, ajal, wala tɩ yeelame tɩ naam, yaa woto. Salla bina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yet yaa woto wã mosã, a na n wa ne dalil n na kɩte tɩ soakdã tall basem yam dẽn a pa yet yaa woto bala la a sĩnd ye. A yeelame tɩ yaa woto yẽ sɩd karemda alhamda limamã poorẽ la yaool na n wa ne dalil n paas t'a yeel mosã yaa salla bina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tɩ wẽn tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam pʋʋsa ne bãmba ba'da salawat, pʋʋsg sãnda, allati, pʋʋsg sãnda ning yaa yajharu fiha, a sẽn vẽnegda pʋgẽ yaa alqiraa ne karengã. Naam, qala, rẽnda Ubada ibn Samit yeelame: faltabasat alayhi alqiraa, rẽnd ne karengã wa n yãgemdame ne wẽn tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam, karengã wa n yãgemdame ne wẽn tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam. Yãng wa sababa yaa bõe? Neb nins sẽn be poorẽ wã n naag n karemdẽ wã bee sãnda me sẽn karem tɩ b koeesa yit kɔa n karem tɩ b koeesa yita tɩ tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam karengã pʋgẽ yaa wa b liibda bãmba, yaa wa b yãgemsda bãmb karengã, yaa wa b limsda bãmb karengã, yaa wa b limsdame bãmb karengã. Naam, falamma nsarafa, tɩ tɩ tʋʋm alayhi salatu wasalam wa n sa pʋʋsg yaa aqbala alayna biwajhihi, la b sẽn dɩk b neng n toglg bãmba wa b raas n kama wɛ da togsa a diirã sẽn loog poorẽ tɩ yaa sũn ya wẽn tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam sũnne tɩ limam sẽn pʋʋs ne neb n ning sallem bɩ a sãn maan zikr ninga yaa subhanallah, subhan astaghfirullah, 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 naoora tãabã, allahuma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalal wa ikram, a sãn yeel yã wã n sa bɩ a vɩlem sẽn dɩka neng n toglg zãma wã. Yãmba yãnde tɩ yaa tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam sũn yaa b sũn la rẽnda pa la tɩ limam pʋʋs n ning sall n bala n kell n dɩka kãarã n kõ nebã bala n zĩi, dɩka kãarã n kõ nebã bala n bas n zĩi. Rẽnd yẽ wã yõsga nabiyaam saglle, yõsga nabiyaam sũnna pa yet pʋʋsg ninga n pʋʋsa tus n lʋyam ye. Rẽnd na tõnd faam yẽnda da wã limam me sẽn pʋʋs n sa n kell n zĩi bal t'a n dɩka kãarã n kõ nebã bala n zĩi yaool wa yik na n maana naafɩla tɩ fo kẽng yet pʋʋsgã sãamame aya pa sãambe, a pa ta pʋʋsgã sãoong zĩigẽ ye. La tɩ yeelame tɩ yaa nabiyaam tʋʋmd sẽn yɩ pʋʋsgã loogr poore tɩ la tɩ ned fãa gilme tʋma tog sẽn taa ne tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam. Rẽnd datame limam sã n ning salem n sa n wa ne zikrã bɩ a ra zĩig bala dɩka poorã bɩ a kãarã n tees nebe, a vilmsdame n dɩka nenga mosã yɩsa n tees nebã. Rẽnd yaa rẽn kelem sã tɩ yeelame tɩ n tʋʋm wa n sa pʋʋsgã aqbala alayna biwajhi, b vilem saab neng n tees bãmb zãma wã. Faqala, n na n yeel yaa: hal taqra'una iza jahaltu bilqira'a, yalla mam sã wa vẽnege a ma wa be pʋʋs n vẽneg ka n vẽnegd karengã yãmb me karem nam la sokra la woto. Faqala ba'duna, Ubada ibn Samit yeel tɩ bãmb sahabsã sãnda yeelame: inna nasna'u zalik, a tõnd maanda boto, tõnd maanda boto, yãmb sãn karem ne vẽnegde tõnd me karem nam. Qala, tɩ nabiyaam na n yeel mosã: fala, bãmb sã wa karem ne n vẽnegdẽ bɩ yãmb me ra karem ne ye, yaa zibg la b sẽn datã. Hadisa moem yem tɩ yaa ket n yaa bõe yaa sʋʋrã wã zĩige la ka pa alhamdulillah nabiyaam sẽn zabd nebã tɩ b ra karem tɩ limsda bãmba ye yaa sʋʋrã wã zĩige nabiyaam bas n na n yeel yaa wa ana aqulu tɩ yẽ gomda neb n yetẽ yaa ma li yunazi'uni alquran yaa bõe yĩnga tɩ qur'ana koreng liibd neenda qur'ana korengo yãgem neenda qur'ana korengo limsd neenda korenga yãmba yãnde rẽnd moẽ be yem tɩ zĩ-kãngã yaa sʋʋra la n data la ka pa alhamda ye yãmba yã n yeel yaa fala taqra'u bi shay'in min alquran tɩ la n wa n karme bũmbu ya wala sʋʋra rãmba qur'ana pʋgẽ iza jahartu bãmb sã wa vẽnegr karengã tɩ yaa karem vẽneg ka zĩigẽ illa welgr mosã wa illa bi umm alquran sã n pa alhamdu alhamdu bal la b kõ yãmb so tɩ tɩ n karemam la zẽng n ka rẽ yaa wa sʋʋra rãmbã taabã mam sã wa karemd n vẽnegdẽ bɩ yãmb pa kelgr pʋgẽ yãmb sĩnd n kelgda rẽnda yãmba yã rẽnd hadiisa la woto moẽ wʋsgo wingame tɩ hadis kãyã fãa wingdame tɩ alhamda yẽ pa lut ye karemdame alhamda pa lut ye la wala Cheikh Albani bãmb yãam tɩ hadisa ka tabenda bãmb pa rɩka ye bãmb yeelame tɩ limamã sã n karem vẽnege bɩ yãmb bas karengã la wala tɩ sã na n ge war karen-saam-dãmbã wa Cheikh Bun Baaz, Cheikh Usaymin, Cheikh Salih Al Fawzan la zẽng n ka bãmba wʋsg fãa yeelame tɩ karemdame alhamda karemdame t'a pa lut ye naam rẽnd yaa woto. قال رحمه الله حدثنا علي بن سهل الرملي قال حدثنا الوليد عن ابن جابر وسعيد بن عبد العزيز وعبد الرحمن بن علاء عن مقبول عن عبادة نحو حديث الربيع بن سليمان قالوا فكان مقبول يقرأ في المغرب والعشاء والصبح بفاتحة الكتاب في كل ركعة سرا. قال مقبول اقرأ بها فيما جهل به الإمام إذا قرأ بفاتحة الكتاب وسكت سرا، فإن لم يكن اقرأ بها قبله ومعه وبعده، لا تتركها على حال. على كل حال عندكم على حال أي لا بأس. نعم. ضعفه الشيخ الألباني. لأن الشيخ الألباني من يوم تحديث كان مي بانغا بوي. نعم. لأن حديث بان سم بوي. 20 wa muhim nis me ndika ti tikra ab yaha soya ya wusra ab yaha soya na wusra ti yi fa ndika na taba a tin convenum la bletin fa madila mataba am pabam lin la kai imam Abu Dawud yela katibam karsama Ali ibn Sahal Ramli sohni bamba bam te tir pidame lusu ya tin suka to muhimma bon ti sadu bamba yela me akhbarana al Walid ta Walid ibn Muslim ad-Dimashqi sohni bam hadisa لأن شيخ الألباني تويم تيا وليد ابن مسلم تويا يوم صبا سبب بل وليد ابن مسلم الدمشقي ميكمة تيانتي أيا مدلسة كثير التدليس أيا بهم يوم صبين لا وقت نيجا حديث رمساندا أسولون ده يرساندا حديث بوين تي ويا سبب تحديث رمساندا مهم اللي بعده لأن يوا سبب كان مها مبيو حديث كان أبوه بل يمي وانا حديث يمتي عن bayande ninne yeleme an ibn Jabir tele da hadisa Abdurrahman ibn Jabir neng ibn Jabir ya Abdurrahman ibn Jabir yin soba ya baham yam soba pa yin soba yi meng neng la riga hadisa tele da ni mura han libonde ta Sa'id ibn Abdul Aziz la Abdullah ibn al-Ala bama fa ya baham yam damba yin ya karsam na ma wan neng la Walid ibn Muslim diga hadisa ya karsam namba awana ataabu kasam nama taab nenge la n deegd hadisa naam tɩ kasam nama tãabã mosã naaga taab mosã n dee hadisa a Makul ibn Abdillahi Ashami nenge rẽnd ne bãmb yʋra la sẽn da pɩʋʋga b yaa basem yam soaba tɩ n yaool n deegd hadisa Ubada ibn Samit nenge la bãmb me sẽn wa ne hadisa ne hadiis ning tõnd nan karem n loog wotone rã tɩ yaa Rabi ibn Suleiman al-Azdi hadisa wa yaa hadiis woka fãa wõnda taaba نعم فا وندا تابا نهي لي نحو حديث الربيع ابن سليمان كلن وندا وا الربيع ابن مسلم ابن سليمان حديثا توندا كرمان لوغا قالوا مهم تابا يلم يا هو ني حديثا وا تي يا مقبول كرم بيسا مهم تابا يلم فكان مقبول تبام كان ساما مقبول ريمه يقرأ في المغرب والعشاء. N da karemd sã yaa ne magrib pʋgẽ la sãas pʋgẽ la fajir pʋgẽ b ra karemda bõe bi fatihatil kitab sã yaa ne alhamda fi kulli raka rakaar fãa gill pʋgẽ sirran la b ra pa karemd n vẽnegdẽ yaa sẽn solge tɩ yaa bãmb bal n wʋmd b karengo bal bãmb bee limaam poorẽ la tɩ n yeelame a makhʋʋl sẽn wa ne hadisa neeme tɩ alhamda pa lut n bas ned sẽn be limaam poorẽ ye ya rẽ gɩd mosã tɩ a makhʋʋd da yɩ n karem alhamda sirran la yaa sẽn solge pa karemd n vẽnegdẽ wa yaa sẽn solge wat fãa gill sẽn mi sẽn sõm n karem to-to naam rẽ tɩ kullu rakat yaa rakaar fãa gill pʋgẽ qaala makhʋʋlun tɩ bãmb karen-saambã makhʋʋl bas n na n kõt vẽenem neb sẽn yet bãmb yaa iqra biha tɩ bãmb n karem alhamda fima jahara bihi limam limama sẽn wa vẽneg alhamda kareng zĩig ning fãa pʋʋsgã pʋgẽ bɩ fo ra yetɩ f na n basame limama vẽnegrã yĩng ye fo n kareme naam iza qara bi fatihati lkitab a sãn karem alhamda bɩ yãmb me karem wa sakata sirran a sãn wa sĩndme n karem tẽng tẽng tɩ yaa karem soaala ka zĩigẽ bɩ yãmb karema yãmba yãnde wãnde yaa maana ninga yella wã maana wã ning sẽn le rat mosã yeelame iza qara bi fatihati lkitab tɩ limama sã n karem alhamda a karengã yaa sãn karem sã yãmb tõe n karema lame yaa tɩ a tõe n karemdame tɩ yãmb me pɔgda ayre yaa tɩ limama sã wa sĩndme sɩ yãmb tõe n karema lame yãmba yaa alhaadam ninsi a makhʋʋl me sẽn wilg tɩ yãmb tõe n karem alhamda a sʋka fa in lam yaskut la sãn migame limama sẽn sa alhamda pa sĩnd sɩ ye iqra biha qablahu yẽ pʋs n yeelame tɩ fo tõeme n deng limama n karema tɩ moẽ me yetɩ sã n mik tɩ yaa woto sã n bao la pʋʋsgã pakrã zĩigẽ wã sãn pa pʋʋsgã pakrã zĩigẽ wã la sãn mik tɩ fo tõe n denga limama n karem mosã tɩ yaa wala yaa karem n vẽneg-ka fo renga limama f tʋʋm pʋgẽ wa rẽnd n mak-kʋʋl gom-kãngã wã yaa gomd sẽn dat gesgo ya gomd sẽn dat gesgo bala sãn mikame tɩ raabã yaa fo karema n deng limama sãn ne limama pa basd vɩʋ yĩnga rẽnd wakat kãngã wã mosã fo tõeme yaa wa sẽn deng limama ne alhamd karengo yẽ me a yaool n pa tõe n maneg tʋʋmda ye wa ma'ahu wa fo sẽn lebl tɩ n na n limama karengã pʋgẽ limama karem aya tɩ fo karem aya tɩ fo karem yẽ wã yẽ yaa bũmb ning yaa vẽenega wa ba'dahu ket yaa woto limama karengã loogr poore a sẽn karem alhamd na n sa wã fo tõe n karema lame rẽnda mak-hoole yaa taabi bãmb me sẽn gom woto wã tõe yaa bãmb me sẽn faame hadisa pʋgã la b sẽn kõt vẽen kãngã wã n bas n yeele yaa la tatrukuha ala kulli hal la tol n bas alhamda kareng bada ne yaa alhal ning ye rẽnd tõnd n dɩkame t'a mak-hool gomdã sẽn yetɩ tɩ fo karema sao tɩ limama na n wa karema maa na n naaga limama n kareme ba limama poorã b raabã fãa yaa kengre la ka bãmb mengã miime tɩ limama pa tõe n denge ne tʋʋmd ye sãn pa tʋʋmd nins n tʋmd n solgdẽ wã yaa karem n vẽneg n sa wã limama pa tõe n deng ne tʋʋmde la tõe tɩ b raabã mosã yaa b n dat n keng ne b karen-biisã tɩ n yaa neng ning fãa gill ne fo wã ne alhamda yaa neng ning fãa yaa fo wã ne alhamda pʋʋsgã pʋga rẽnd ne imam abu dawud wã ne hadis kãngã wã raabã yaa vẽenega tɩ yaa alhamda karengã yelle ne ning yaa mamum la hadis rãmbã wata wĩndẽ tɩ f sõm n karema lame t'a le wa ne taabi wa koɛɛg yaa makhʋʋlã wĩndg t'a kẽngda a karen-biisã tɩ rẽndame tɩ b karem alhamda yaa neng ning fãa gilli rẽndame tɩ b karem alhamda b limaamsã poore la b ra bas alhamda ye rẽnd ne wakata zãagã wʋsgo na wa teka hadis kãngã tɩ wẽnd sã n yols n kõdo na n kẽ kareng ning sẽn watã ket n yaa alhamda wɛɛngẽ wã masaadame nins n ket be wã la na wa ges baab nins n goma tɩ lebg n karem ne taab inchallah rẽnd wẽnna segl segl sõngo wẽnna yaafã zunub rãmba kota wẽnnaam tɩ yaa bãad dãmba wẽnna kõb laafɩ yaa laafɩ rãmbã wẽnna paase rẽnd ne sogsg sãn na n be kaanre d na ges tõnd me sẽn tõe n kõb rãmb vẽenem tɩ lagm n kõ. Yã soaba yeelame tɩ yẽ pʋʋsa misre n yɩlme la yaool n pʋgẽ bãmb wa n paama vẽenem tɩ misrã pa maneg n tees alkibla ye rẽnd ne bãmb dat wa vẽenemã yel-kãngã pʋgẽ naam rẽnd ne alkibla teesgã a yaa bõe a yaa shartu siha a yaa sharte n na n shart lame nins n tigim tɩ pʋʋsg yaool n manega yãmba yãnd yaa wa koom yõkr la yãmb sã yik n na n pʋʋs n pa tar koom yaa pʋʋsgã pa tõe n dee wa. Pʋʋsgã pa tõe n dee. Naam, rẽnd ne yãmb tees alkibla farida pʋʋsgẽ, yãmb tees alkibla farida pʋʋsgẽ, a yaa bũmb sẽn naage sart rãmb nins sẽn manegd pʋʋsgã. Ned yaa woto n kɩte tɩ miisã wã me sã na n me b sõma me n gũus alkibla yãkre n yãk tɩ teese. Tõnd sẽn zãn ne makã n pa pẽ alkaaba n get alkaaba yaa baobgã yaa wɛɛngã la tõnd na n moon tees a wɛɛngã a sẽn be baobg ninga, a sẽn be wɛɛng ninga la tõnd na n teese. Naam, rẽnd tõnd sã wa vilem sẽn gill n bas wɛɛngã, yẽ la tõnd teesgã tɩ n sãam. La tõnd sã n tɛɛsa wɛɛngã rẽnd sõngr poore zemsdame. Rẽnd mam pa mi miisrã sẽn me neng ninga wã, rẽnd miisrã sã n me ne neng ning tɩ tolg n pa tees alkibla wɛɛnga, yẽ sɩd yaa bũmb ning sẽn dat tɩ b maneg yẽ b sõm manegame ĩmma tɩ b na n lagm n manega misrã t'a teesgã teese. Maa nebã sẽn na n maan saf rãmbã misrã pʋgã, b na n moam tɩ saf rãmbã kedge la b ra tũnug misrã wogle, saf rãmbã kedge tɩ paam tees alkibla. Naam, rẽnd yella yaa woto. Ama hadiis rãmb da pɩʋʋgã ka n looge tɩ wala ned sẽn bao alkibla yẽ me nidg pãnga n tik tɩ yaa alkibla n pʋʋse n sa yaool n bãng tɩ yẽnda tees zĩig ninga pa alkibla wẽnnaam tɩ pʋʋsg ninga n pʋʋsã zemsame manegame. Bala yẽ me baoom, a baoame n nidg pãnga n tik yẽ me nidg pãngã n tʋm. Yẽnd wilgame tɩ fo neda sẽn pʋʋs pʋʋsg ninsã ra yẽ me sẽn tar basem yam la a tar tikr sẽn yaa tikr sẽn manege tɩ bãmb me sẽn teesda alkibla. La wã mik tɩ yaool mosã bãngem t'a alkibla b manegdame n tees alkibla tɩ pʋʋsg ning bãmb da pʋʋsa tɩ loog tɩ pa mii wã wẽn sõng poore hadiis rãmbã wilgame tɩ pʋʋs kãng manegame tɩ yell ka beene ye. Ned yaa woto. Rẽnd yã wã soaba sokdame wala bas sʋʋra n pa roglg alhamdã wa naafɩd dãmbã pʋʋsg pʋga. A rat n sokame tɩ sõma yɩ woto bɩ naafɩd dãmbã dɩkda sʋʋra n dogend alhamdã. Naafɩd dãmbã d sãn na n maan naafɩd dãmba ya alhamdu ya sʋʋra, ya alhamdu ya sʋʋra, ya woto n re n wa sã ne wẽn tẽn tʋʋmã alayhi salatu wasalam sũnna pʋga. Rẽnd ne tɩ b rogenda sʋʋra alhamda zugu. Naam, naam. لم أنتهي. ما حكم إظهار التكبيرات وإخفائها؟ أي صلاة كانت؟ رتي لمتي الله أكبر وفينا يا الإمام ذكر كويرة تنبى ومنه. الإمام نعوى ذكر كويرة تنبى ومنه. وسام بوده يمري. بابا تبو ذكر كويرة الله أكبر رموه. فويتلامي لا فمنا ومنه. فويتلامي تيا فمنا ومنه. نبيندي. لا الإمام سامسا يتلي تذكر كويرة. Ni Allahu akbar wa tɩ nebã wʋme, nebã wʋme rẽnd yella yaa woto. Naam, naam. Rẽnd ne d mabiiga pɔka sokdame tɩ yaa wa sokr sẽn tar tõkre ne wakata yelle wa pagba al'aada yaa pagba sẽn min bũmb ninga n yãta n pidb baa ligsa, pagb nins n pidb baa ligsa n yãt bũmb ninga kiu-kiuga tɩ yẽ sẽn da tar wakat ning n gũusda t'a wat wã wa n taa wakatã t'a pa wa n gãneg na n paas n tara sẽn piiga la yiib pa woto. La sẽn wa na n wa wã yẽ gesame t'a sɩfa la alhaala võon wakata rẽ ye. Rẽnd yẽ maanda wãn wãn to-to. Rẽnd dat n wilgame tɩ sã ne pagba pekrã yɛla a yaa masaal sẽn sɩd gɩt wakat la wakat fãa. Imam Ahmad meng yeelame tɩ bãmb maana masaal la zug yʋʋma nii pagba pekrã yɛla la a sẽn yaa toog keelem ne sãre wa gãnegra. Bala a watame yaa nens ka tɛgs nens ka tɛgs nens ka tɛgse tɩ yẽnda maana sẽn ta yʋʋma nii a masaal la zug yaool na n tõoge n paam vẽenem sõma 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 a yɛla pʋga. Rẽnda yaa yel sẽn sɩd yaa toogo. La wadma bi-pɔkã sẽn sok sok n ninga wã wilgame tɩ bãmba gesa zɩɩm ning sẽn yita wã tɩ wa pa pekrã zɩɩm ye. Bala pekrã zɩɩmã tara sɩfo sẽn welge, tara sɩf la alhaal sẽn welge. Naam, n yia sɩf rãmbã pʋgẽ yaa t'a a yaa tok toko, a yaa zɩɩm yẽ la yaa zɩɩm yaa tok toko. Le yia sɩf rãmbã pʋgẽ wilgame t'a tara yũugu, a tara yũugu. Naam, n leb n yia sɩf rãmbã pʋgẽ wilgame t'a pa yit yaar ye, tara wakate n yita yãmba yete. Rẽnd a sã n wa a tara wala tagms kãã yembr fãa mikdame tɩ yaa pekrã la yẽ togsame tɩ yẽ mikame tagms kãe ka be. Rẽnd n be tɩ tõnd tõe n kõ vẽenem mosã yaa b gese tɩ wakat ninga tõe n yaa yẽnda n toeeme. Bala zoe n yãg yet n ta pa tar sif rãmbã wakat ning tɩ yaa yõsgr n be be. A tõe yaa sẽn toeeme, a tõe yaa sẽn toeeme, a tõe me sẽn yaa sẽn yẽnse ne sabab ninga t'a yẽnesgã mosã yɩsa a yit ne nen-kãngã, a tõe me yaa boto. Yãmba yãnde rẽnd ne kɩtã mosã yɩsa tɩ wa me pɔkã sẽn kõt vẽenem ninga ratame tɩ bãmb kell n paas pẽes n gɛsga tɩ tõe yaa yẽnda la sabab ning n kɩte t'a kale n pa wa wakata ye, maa a rat n toeema wakatã. Yãmba yãnde rẽnd t'a wat ne nin-kãngã buudu, rẽnd yaa woto la bãmb sõma n nan gũus n ges. Bãmb maan gesame t'a yɩlmã raare n ket yaa sif kãng tɩ pekrã sif baa baa ka be, a yɩlmã raare tɩ pekrã sifa tagemsã baa baa ka beene. Rẽnd wakat kãngã wa tẽ yaa zɩɩm bal sẽn sãam n yit tɩ pekrã rẽega tõe yaa zu-loɛɛg ning n be beene tɩ yẽ pa wa ye tɩ lebg zɩɩm yaa zĩ-sãanga n yiti. Rẽnd yaa woto bala bãmb me sẽn sokda a bee boom, bala sã yaa zɩɩm ning yaa zĩ-sãanga la sẽn yitã, yẽ pa gɩdgdb ne pʋʋsg wa, yẽ pa gɩdgdba ne pʋʋsgo, yẽ pa gɩdgdba ne Qur'an tebl n kareme, yẽ pa gɩdgdba ne wala bãmb neb sɩd naag taaba. Rẽnd yaa zĩ-sãanga yaa woto la pekrã soab la sẽn gɩdgd ne yel-kãyã. Pekrã soaba pa tõe n tall yẽ n pʋʋse, pekrã soaba pa tõe n teblg Qur'an n karem ne ye. Sã yaa Qur'an karen-biigã tõe n karemda ne zugu, maa a bao gãrãmba n na n ningi tɩ yaa taoko n yaool n teblg Qur'ana n kareme la a sɩɩsa woto wã a ka tõe n sɩɩsa ne nugu sẽn na yaa Qur'an karen-biiga. Yãmba yete rẽnd ne wala kẽen n taar me a sɩd pa tõe n kẽne a ye. Rẽnd ned me bi-pɔkã sẽn sokda yaa zu-le-kãe n be beene. Rẽnd ne sẽn be ne bãmba b na n gesa a sã n yɩlma raare, bãmb yeta soab yit ne sif ninga sã n yɩlma raare bɩ bãnge t'a tõe n yaa bõe, yaa zĩ-sãang, tõe yaa zĩ-sãang. Yãmba yã la wala ra ninsã sẽn na n yɩlma yẽ sã n yãame tɩ pekrã sifa lebg n waa be bɩ a bãng tɩ yaa pekrã. Rẽnd yaa woto la tõnd me tõe n kõba tɩ a masaal la yaa woto wa tɩ na n waa wakat ninga tɩ pag ning sẽn tõe n welga bʋʋdã bɩ sãr wa tɩ n ta welge tɩ sãr wa yaool n kao bʋʋdã, bale yẽ n tõe n welga yella, yẽ n tõe n welg t'a sifa yaa woto, yẽ n tõe n welg t'a sifa yaa woto. Rẽnd sifa me sẽn wa n wa ne ning ninga la sãr wa bʋʋdã yãsa sã n mikame tɩ pekrã rẽega bee tɩ sãr wa wa ne pekr bʋʋd n kõ. Sã n wa mikame tɩ pekrã rẽega mam gẽesã la ne tagemsã ka tol n be be baa sẽn yi n yɩlmã fãa pekrã tagemsã rẽeg ket n ka be baa wakat kãngã wã mosã b rɩkdame tɩ yaa zĩ-sãanga, a pa rɩkd pekrã bʋʋde. Rẽnd ne Wẽnna segl segl sõngo, Wẽnna yaafd zũnub rãmba kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana bãane, Wẽnna sik neemã fãa n kõdo zot bũmb ning Wẽnnaam tus n zãag n basdo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.